Кыттааччы аҕыйаҕа диэн оҕолор бииринэн оҕолор кыттыбатылар. Ол оннугар бу монголлар олох бэйэлэрин дойдуларыттан аҕыс буолан анаан-минээн кэллилэр. Биир киһилэрэ үһүс миэстэни ылла, биирдэрэ финалга таххар билигин тустуоҕа. Тоҕуһун килэ уонна бу күрэхтэһии мин бэйэм бэлиэтии көрбүппүнэн эдэр бөҕөстөр сүрдээҕин ситиһиилээхтик кытта сылдьаллар. Ол курдук 62 киилэҕэ бу Кэбээйи Мукучутуттан билигин бу туох Чурапчыга үөрэнэ сылдьар Петр Николаев финалга таҕыста. Уонна Владимир Артемьевтэн Амма оҕото эмиэ эдэр баҕа финалга таҕыстылар. Бу ыйааһыҥҥа хаама элбэх киһи кыттара онно Өрөспүүбүлүкэ күүстээх хапсаҕайдара спорт маастардара наһаа элбэхтэр этэ Егор Иванов курдук, Андрей Захаров курдук биллиилээх хапсаҕайдьыттары иннилэргэ кыайталааннар бу финалга тахсыбыттара олох үчүгэй. Уонна той Дмитрий Донускай диэн оҕо былырыын оскуоланы бүтэр оҕо 70 киилэҕэ үрдээх күүстээх астаахха эмиэ финалга таҕыста. Онон бу эдэрдэр хапсаҕайы дьэ баһылаан чахчы ылсан дьарыктанан киһи үөрэр. Былырыын дьиэлэриттэн Монголияттан үс буолан кэлэ сылдьыбыттара. Быйыл буоллаҕына улаанаа-минээн Содном НХБР диэн ити былырыын кэлэ сылдьыбыт киһи өссө элбэх киһини аҕалла. Онон бу биһиги кинилэри кытта контакт түһэрэммит, былырыын кэпсэтэммит Ааспыт сылга Монголия чемпионатын баран тэрийбиппит. Онно биһиги уолаттарбытыттан Семен Федоров уонна Платон Савинов курдук бөҕөстөр бараннар бу Монголияҕа бэйэлэрин ыйаһаннары бастаабыттара. Уонна хас да киһи миэстэлэһэн турар. Бу быйылгы сылга эмиэ былааммытыгар оннук баар. Онон бу кэпсэтэммит муус устары бүтэһигэр Эми Монголия бараммыт, онно Монголия чемпионатыгар кыттыахпыт диэн былааннаахпыт. Ото уосанан тустуу хайдыбыт сирэ Монголия, көҥүл да тустууга, дзюдоҕа даҕаны, самбаҕа даҕаны бары биллэр бөҕөстөрдөөх дойду. Онон бу биһи хапсаайбытын ити ыланнар дьарыктананнар бэлэм дьоннор кэлэллэр холобур. Кинилэр улаханнык быраабылатыгар эҥин кыратык үөрэттэххинэ кинилэр түргэнник ылыныахтара. Сотору биһиги холобур бу былырыын икки чемпионнаах буоллахпытына быйыл икки чемпионнаахпытын этэргэ ыарахан. Онно мин былырыын оттон монгол сүүмэрдэмэ хамаанда тустууктара Азияҕа барбат тустууктара бары кыттыбыттара. Онно олох атын тустуулаахтар. Үһэн илиилэринэн да атахтарынан да диэбит курдук үһэннэн алларынан барытынан үчүгэйдик үлэлииллэр. Онон уратылаахтар. Биһиэхэ буоллаҕына бу холобур биһиги дьоннорбутугар атаҕынан үлэлиир, хатыйар, тэбэр, олуйар дьонно уолаттар иһин баар буолан эрэллэр гынан баран кинилэргэ атахтарынан олох үчүгэйдик үлэлииллэр. Онон уратылаахтар.